hakkasin rääkima teile relatsioonilisest mudelist, mis on siis selleks teoreetiliseks aluseks andmebaasi keelel SQL. Nii et see seos on selline, et see relatsiooniline mudel kirjeldab ära siis üldised põhimõtted, kirjeldab ära andmestruktuuride tüübid, kitsenduste tüübid, operatsioonide tüübid ja nüüd see SQL andmebaasi keel on siis üks võimalik realisatsioon, mis siis seda mudelit realiseerib, pakub oma konkreetse süntaksi sellel mudelil põhinevate andmebaaside loomiseks ja kasutamiseks. Nii et kui me räägime tänapäeval relatsioonilistest andmebaasisüsteemidest, siis valdavalt on tegemist selliste andmebaasisüsteemidega, kus kohas me saame kasutada SQL andmebaasi keelt. Ja tegelikult oma selle jutuga tahan ma jõuda ka nii kaugele, et demonstreerida teile mitmed selliseid võimalusi, mida nüüd relatsiooniline mudel ette näeb, samas mida SQL ei paku või pakub kuidagi ümber nurga või liiga keeruliselt. Ja tegelikult üks minu väide või tees on selline, et need paljud SQL-i puudused ja probleemid ja puudujäägid tulenevad tegelikult sellest, et seda relatsioonilist mudelit siis ei järgita täies mahus ja täiel määral. Et kui seda tehtaks, siis tegelikult oleks ka neid SQL andmebaasisüsteeme veel mugavam ja parem kasutada. Et siin see pilt siis illustreerib mõningaid olulisi põhimõisted, et relatsiooniline andmebaas on kogum relatsioonilisi muutajaid ja muutaja on nagu konteiner, mis seal erinevatel ajahetkedel võib omada või sisaldada erinevaid väärtused. Nii et relatsiooniline muutaja omab siis erinevatel ajahetkedel erinevaid relatsioonilisi väärtused ja relatsioonilisi väärtused kutsutakse relatsioonideks. Ja relatsioone võib siis visuaalselt illustreerida tabelitena. Tabel on üks viis, kuidas ma saan relatsiooni niimoodi graafiliselt esitada. Ja relatsioonil on päis, relatsioonil on kehand, kehand koosneb korteežidest ja tegelikult siis iga korteež esitab tõese väite mingisuguse reaalse maailma olemite kohta. Ja nii muutujal kui muutuja väärtusel on tüüpe ja see tüüp peab olema siis loomulikult ühesugune, et ma saan anda muutujale ainult seda tüüpi väärtuseid, nii-öelda ma saan anda muutujale ainult selliseid väärtuseid, mis siis kuuluvad muutuja tüüpi. Nii et muutuja tüüp ja muutuja väärtuse tüüp on mõlemad siis relatsioonitüübid ja need relatsioonitüübid on ära kirjeldatud siis relatsiooni päise kaudu. Nii et siin on ka illustreeritud siis ühte relatsioonitüüpi ja siin on siis päis, mis koosneb ühest atribuudist, et nii-öelda atribuudimägi isiku kood ja tüüpi car. Nii et relatsiooni tüüp kirjeldatakse päise kaudu, tüübi näide, siis kuidas nii-öelda sellist tüüpi kirja panna. Ja päis on siis hulk järjestatud atribuuti ja tüübi ehk domeeni nimed paar. Siin on siis päise näide, et isiku kood on atribuudi nimi, kaar on siis tüübi nimi. Ja päise omadused, et igal atribuudil on päise piires unikaalne nimi. Meenutan teile, kuidas on lood SQL-is. SQL-is, kui teil on need nimega tabelid, olgu siis kas baastabelid või tuletatud tabelid, et siis nimega tabelites peavad olema veergode nimed unikaalsed. Aga kui teil on need ilma nimeta tabelid, ehk nimetud tabelid, inglise keeles unnamed table, siis need ilma nimeta tabelid on sellised, kus põhimõtteliselt on võimalik, et teil on selles tabelis mitu samasuguse nimega veergu. Nii et nimetud tabelid on saate sellisel juhul, kui te teete andmebaasis päringu, küsite andmeid, selle päringu tulemuseks on tabel ja kui te olete siis selle päringu kirjutamisel ettevaatamatu, siis teil võib olla selles tabelis korduvaid veeru nimest. Mis omakorda muudab hiljem raskemaks selle tabeli kasutamised, ei saa enam nendele korduvate nimedega veergudele nime järgi viidata ja tegelikult ei saa viidata ka järjekorra numbrialus. Nii et te peate olema ise tähelepanelik, et te siis sellised korduva nimega veerge sinna päringu tulemusse ei tekita. Atribuudid on päises järjestamata. Kui ma tahan atribuudile viidata, siis ma pean viitama nime, mitte järjekorra numbrialus. SQL-i tabelis veerud on järjestatud ja teatud juhtudel, teatud kontekstis ma pean teadma veergude järjekord.
ja ma saan isegi veergudele viidata järjekorra numbri alusel. Et on, näiteks ma saan kasutada order by klauslis järjekorra numbrit, millega ma siis nii-öelda viitan select klauses olevale veerule. Et kuskil mujal ma seal select klauses sellist järjekorra numbrit kasutada ei saa, aga tegelikult order by klauslis ma saaksin seda teha. Või siis näiteks insert klauses, et kui ma lisan tabelisse ridu ja insert klauslisse jätan andmata veergude nimed, siis ma pean andma nüüd selle, nii-öelda pean defineerima selle rea sellisel viisil, et seal reas on väärtused kõikide tabeli veergude jaoks, ehk siis nii-öelda ma saaksin lisada väärtused kõikidele veergudele vastavatesse väljades ja ma pean esitama need väärtused täpselt selles järjekorras, nagu on tabeli veergude järjekord. Ehk ma tegelikult pean olema teadlik, milline on konkreetselt see veergude järjekord seal tabelis. Et siin nii-öelda selle relatsioonilise mudeli kohaselt, et noh, mingit sellist järjekorra numbrite alusel attribuutidele viitamist ei ole, et alati on viitamine nime, mitte järjekorra numbri alusel. Ühe attribuudi väärtused kuuluvad kõik ühte tüüpi, noh, niimoodi on keskkooli tabelis, et tabeli veerg on mingisugust tüüpi. Ja mitmel attribuudil võib olla ühesugune tüüp, et nii ühe relatsiooni piires kui ka erinevates relatsioonides. Ja no loomulikult samasugune asja on võimalik keskkooli tabelites, et teil võib olla mitu, ma ei tea, ühes ja samas tabelis mitu small int tüüpi veergu või mitu varkor tüüpi veergu ja otsa loomulikult võivad sellised veerud olla ka erinevates tabelites. Nii et päis esitab siis üldistatud väite ehk predikaadi reaalse maailma kohta, et no näida, et isik on siis Eesti Vabariigi isikukoodiga, isik Eesti Vabariigi isikukoodiga, isikukood õpib Tallinna Tehnika Ülikoolis. Et isikukood on siis parameeter, selline kohahoid ja noh, kui te vaatate nüüd siis seda predikaat, et see on nagu selles mõttes selline tõeväärtusfunktsioon, et kui te selle parameetri asemele panete konkreetse väärtus, siis te saate tulemuseks väit, ingliskeeles on siis proposition, ja seda väidet on võimalik kontrollida, et põhimõtteliselt kontrolli tulemus on kas true või false, et kui väide on tõene, siis kontrolli tulemus on true, kui väide on väär, siis kontrolli tulemus on false. Ja nüüd siis tegelikult ongi niimoodi, et kui mul on nüüd selline päis, mis esitab selle predikaadi, kõik need parameetrid ma asendan väärtustega, siis ma saan tulemuseks ühe väite. Ja kui tegemist on tõese väitega, siis tuleks seda esitada vastavat tüüpi relatsiooni kehandis oleva korteeži. Nii et iga relatsiooni tüüpi väärtust nimetatakse relatsiooniks. Kuna relatsiooniline muutu on relatsiooni tüüpi, siis otsa loomulikult on iga selle väärtus ka relatsioon. Ja relatsioon koosneb siis päisest ja kehandist, kus juures siis see relatsiooni päis vastab selle tüübi päisele. Et meil on relatsioonilised muutajad, mis on mingit tüüpi, meil on relatsioonilised väärtused, mis on mingit tüüpi ja noh, ütleme, relatsiooniline muutaja saab omada siis ainult selliseid relatsioonilisi väärtuseid, mis on selle relatsioonilise muutaja tüüpi. Ja nüüd see relatsiooniline väärtus, ehk relatsioon, et ta siis koosneb päisest ja kehandist ja kehand on päisele vastavate korteežide ehk enikute hulk. Ingliskeeles on see sõna siis tuple, et öeldakse selle korteeži kohta siis tuple. Ja iga korteež esitab siis tõese väite reaalse maailma kohta. Nii et noh, kui te tahate siin panna endale nii-öelda tekitada vastavuse selle mõttelise vastavuse SQL-i maailmaga, et siis relatsiooniline muutaja relatsioon endale vastab siis SQL-i maailmas see mõiste tabel. Veerg sellele vastab see attribuut, sellele vastab mõistele attribuut, sellele vastab SQL-i maailmas mõiste veerg ja korteež sellele vastab siis SQL-i maailmas mõiste rida. Et noh, ütleme, see on selline väga jäme vastavus, et tegelikult need mõisted ei ole üks ühele samasugust, et nad on nii-öelda, nad kirjeldavad omadustelt ikkagi natukene erinevaid asju, aga ütleme, see sarnasus on piisavalt suur, et on võimalik siis selliseid paralleele tõmmata.
Ja põhimõtteliselt, kui me siis ütleme seda, et see nii-öelda relatsioon koosneb korteežidest, et nii-öelda relatsioon koosneb päisest ja kehandist, kehand koosneb korteežidest, et siis tegelikult nüüd iga korteeži poolt esitatud see väide, et see iga korteež esitab siis tõese väite, et tegelikult see tõene väide saadakse siis päise poolt esitatud predikaadis nende parameetrite asendamisel väärtustega. Ja iga selline väärtus peab olema siis vastava parameetri tüüpi. Nii et kui meil on siis relatsioon, noh, millel päis oli, nii-öelda päis esitas sellise üldistatud väite ehk predikaadi, ja kui me nüüd selles üldistatud väitesek predikaadis asendasime siis kõik parameetrid konkreetselt parameetritüüpi väärtustega ja saime tulemuseks sellise väite ja seda väidet on võimalik kontrollida, et kas see on tõene väide või vale väide, et kui me saime nüüd tulemuseks tõese väite, siis tegelikult peaks olema selle relatsiooni kehandis korteež, mis siis sisaldab selles väites sisalduvaid andmeid. Nii et noh, päis on sisuliselt eeskiri, mis määrab, kas korteež sisaldub siis selles relatsiooni kehandisse või mitte. Ja teiste sõnadega, et juhul kui isik, kellel on selline Eesti Vabariik isikukood, et juhul kui selline isik õpib Tallinna Tehnikaülikoolis, et sellisel juhul sellised andmed peavad olema selles relatsiooni kehandus. Ja juhul, kui see on maleväide, et isik sellise isikukoodiga ei õpi Tallinna Tehnika ülikoolis, et siis sellisel juhul selliste andmetega korteeži relatsiooni kehandus olema ei peaks. Et no, rääkides siis natukene nii-öelda formaalsemalt, et siis korteež on siis hulk järjestatud kolmikuid ja iga kolmik on siis sellisel kujul, et seal on atribuudi nimi, atribuudi tüübi nimi ja siis sellele atribuudi tüübile vastav väärtus. Ja igat sellist kolmikut nimetatakse siis korteeži komponendiks, nii et no, ütleme näiteks, kui me vaatame sellist korteeži siin, et see korteež koosneb siis ühest komponendist, no, mis on siis kolmik, et on nii-öelda atribuudi nimi isikukood, atribuudi tüübi nimi on car ja siis atribuudi väärtus, mis ühtlasi kuulub selles tüüpi, see on siis näete, see kolmas nii-öelda element siin selles komponendis. Nii et mõlemas näiteks näiteks toodud korteežis on siis üks komponent. Ja nüüd relatsioone on siis võimalik illustreerida erinevatel viisidel ja üks võimalus, kuidas relatsiooni saab illustreerida, on seda illustreerida tabel. Et nagu te näete, tabelil on päis, päis on atribuutide hulk, tabelil on kehand, kehand on siis korteežide hulk, korteežid vastavad päisele. Ja tegelikult see seos on selline, et iga relatsiooni on võimalik illustreerida tabelina. Aga ei ole niimoodi, et iga tabel illustreerib korrektselt relatsiooni, sellepärast, et relatsioonil on ikkagi kindlad omadused, millele relatsioon peab vastama. Ja tabel on lihtsalt üks võimalik viis, kuidas siis on võimalik relatsiooni illustreerida, et no, täiteks ma võin relatsiooni illustreerida ka niimoodi esitada sellise väärtusesituse siin. Et tegelikult see, mida te siin näete, on samamoodi relatsiooni illustratsioon. Et ma nii-öelda esitan ta siin selliselt tekstiliselt, mitte siis graafiliselt tabel. Nii et öeldakse, et need esitused on siis isomorfsed, mis tähendab seda, et nad esitavad sama relatsiooni ja samu tõesid väiteid, vaatamata sellele, et nad näevad siis erineval viisil välja. Ja nagu siis öeldud, et iga relatsiooni on võimalik illustreerida tabelina, aga mitte kõik tabelid ei illustreeri relatsioone, nii et siin on näited siis kahest tabelist, mis tegelikult relatsiooni ei illustreeri, et kõigepealt see ülemine tabel on selline, kus puudub päis, aga relatsioonil on päis ja relatsioonil on kehand, nii et see tabel ei illustreeri relatsiooni. Ja teine näide on selline, kus kohas mul on selles tabelis korduvad read, et samas relatsioonis ei ole lubatud korduvad korteežid. Nii et, ütleme, et atribuut, nii-öelda relatsiooni päis on atribuutide hulk, mul ei saa olla relatsiooni päises mitte ühesugust atribuut. Ja relatsiooni kehand on korteežide hulk.
et ma ei saa , mul ei saa olla seal kehandis mitu ühesugust korteež. Et ma meenutan seda hulga definitsiooni, et mis ütleb siis seda, et hulga elementid on järjestamat ja teiseks hulga elementide seas ei ole kordused. Et juhul, kui mul võivad olla hulga elementide seas kordused, siis see pole tegemist mitte hulgaga, vaid multihulgaga, et inglis keeles siis multiset. Nii et tegelikult, nii-öelda, kui me räägime relatsioonilisest mudelist, et siin nii-öelda see relatsiooniline mudel põhineb siis sellel hulgamõistel, et aga nüüd see SQL-i aluseks olev andmemudel ja need SQL-i tabelid, et need põhinevad multihulga mõistel, sellepärast, et mul võib olla tabelis mitu sama nime ja sama tüüp, mitu sama nimega ja sama tüüpi veergu ja mul võib olla tabelis mitu täpselt ühesugust rida. Ja no ma pean siis ise spetsiaalselt ette vaatama ja tähelepanelik olema selleks, et selliseid veerge ja ridasid oma tabelisse mitte tegitada. Et relatsiooniline mudel põhimõtteliselt sellist asja ei luba. Et relatsiooniline mudel põhimõtteliselt ei luba seda, et mul oleks siin relatsioonipäises mitu ühesugust attribuuti ja põhimõtteliselt ei luba seda, et mul oleks relatsiooni kehandis mitu ühesugust korteež. Nii et kui me räägime SQL-i tabelitest, et kui me räägime nimega tabelitest, siis teil kõigepealt baastabelid, et baastabelite puhul on võimalik deklareerida siis võtmeid, et te saate deklareerida primaarvõtme, primary key kitsendusena te saate deklareerida siis alternatiivvõtmeid, defineerides unique ja not null kitsenduse, et nende võtmete deklareerimise kaudu ja siis tagata selle, et teil ei ole tabelis korduvaid ridu. Et kui teil on need tuletatud tabelid, mis on tegelikult siis andmebaasis salvestatud päringud või andmete otsimise laused, select laused, et siis te tegelikult nendes andmete otsimise lausetes saate ilmutatud kujul anda korralduse, et kordused tuleb eemaldada, et mul on SQL-is võimalik kasutada siis sellist võtmesõna nagu distinct selleks, et siis eemaldada. Selleks, et siis eemaldada sellest päringu tulemusest kordust. Või alternatiivselt on mul võimalik kasutada siis grupeerimist, mis tegelikult kokkuvõttes annab ka samasuguse tulemus. Ja samamoodi siis, kui mul on need ilma nimetud tabelid, et siis samamoodi selle päringu tegemisel ma saan võtta ilmutatud kujul midagi ette tagamaks, et päringu tulemuses ei ole kunagi korduvaid ridu. Et relatsiooniline mudel või relatsiooniline muutaja ja selle väärtused, et see relvaar, et see on siis selline nii-öelda eesti keelde siin praegu üle võetud ingliskeelne termin, et relvaar nagu relational variable, et kõlab ka eesti keeles päris suupäraselt, et sellepärast ma kasutan siin ka seda terminit relvaar ja see tähendab siis relatsioonilist muutajat. Et põhimõtteliselt võite seda relatsioonilist muutajat endale niimoodi ette kujutada sellisel viisil, et see on nii-öelda aja järgi sorteeritud samatüübiliste relatsioonide jada, mis on siis kõik olnud selle relatsioonilise muutu ja väärtust. Ja kui ma nüüd päringuga viitan sellele relatsioonilisele muutajale, nii-öelda tahan küsida selle muutaja väärtust, siis selle päringu tulemuseks on selle jada kõige viimane relatsioon. Ehk siis nii-öelda see kõige viimane väärtus, mida siis see muutaja hakkas oma. Nii et muutujal nagu nimigi viitab erinevatel ajahetkedel võib-olla erinevaid väärtused ja kui ma nii-öelda pöördun muutuja poole, küsin selle muutuja väärtust, et siis ma saan nii-öelda tulemuseks nüüd selle muutuja hetkeväärtuse, et mis on siis talle nii-öelda kõige viimasena omistatud. Nüüd järgne oluline teema on siis tüübid ehk annetüübid. Et tegelikult meil on relatsiooniline andmebaas koosneb relatsioonilistest muutujatest, kõik nad on relatsioonitüüpi. Need relatsioonitüüp on ära kirjeldatud siis päise kaudu ja nii-öelda päises on attribuudid ja iga attribuut on ka mingisugust tüüpi. Et meil tegelikult on nii-öelda vaja tüüpidega kokku puutud. Või näiteks, kui me teeme andmebaasis otsingu ja nii-öelda kontrollime otsingutingimuse täidetust mingisuguse korteeži puhul, et siis nii-öelda tulemuseks on tõeväärtustüüpi väärtus, et tulemuseks on kas siis nii-öelda true või false, et kas siis nii-öelda see korteež vastas sellele otsingutingimusele või mitte. Et on jälle nii-öelda meil puutud võtume kokku andmetüüpidega. Nii et relatsiooniline mudel lubab kasutada peaaegu mistahes tüüpe. Et tegelikult see relatsiooniline mudel midagi nagu väga ranged andmetüüpide osas ette ei kirjuta.
et selle erandiga, et nii-öelda selles kolmandas manifestis tuuakse välja, et võt, need viidatüübid või reference type, et mis on tegelikult näiteks olemas SQL keeles ja mida mõned andmebaasi süsteemid ka toetavad. Et need nii-öelda viitüübid, et need suurendavad asjatud keerukust ja selliseid tüüpe noh, tõepoolest vaja ei ole. Teispidi ei ole kuskil öeldud, et noh, kõik andmetüübid, mida andmebaasi süsteem toetama peab, peavad olema nii-öelda jutumärkides lihtsad tüübid. Nii et noh, näiteks andmebaasi süsteem väga vabalt võib toetada nii-öelda näiteks täisarvu tüüpi, teksti tüüpi, aga näiteks minu pärast ka ütleme sõrmejärje tüüpi või DNA tüüpi. Nii-öelda, mille väärtusteks näiteks on mingisugune nii-öelda või silmaiirise tüüpi, et noh, näiteks, et sõrmejälje tüüpi kuuluvaks väärtuseks on sõrmejälje esitus või näiteks silmaiirise tüüpi kuuluvaks väärtuseks on silmaiirise nii-öelda esitus mingisugusel kujul ja noh, siis me näiteks saaksime oma vahel hakata silmaiiriseid selle esituse kaudu võrdlema. Nii et lihtne tüüp on siis selline tüüp, et kus väärtusel pole keerukat sisemist struktuuri, aga noh, relatsiooniline mudel sugugi ei ütle seda, et kõik andmetüübid peavad olema lihtsalt. Nii et tegelikult relatsioonilised muutujate tüübid on ortogonaalsed, mis siis tähendab seda, et ma peaksin saama nende relatsiooniliste muutujate puhul kasutada igasuguseid tüüpe selle relatsioonilise muutuja defineerimise juures. Ja nii-öelda need, et ei ole kuidagi mingisuguseid piiranguid sellele, et milliseid tüüpe ma peaksin saama kasutada nüüd, siis kui ma hakkan relatsioonilist muutujat defineerima. Kui me räägime SQList, et noh, SQLil on juba väga pikk ja habemega ajalugu ja tegelikult sellistes vanemates SQLi versioonides oli üks selline oluline etteheide SQLile see, et SQL ei toeta keerukamaid andmetüüpe ja võimalda kasutajatele endil uusi andmetüüpe defineerida. Ja sellepärast SQL standardis aastal 1999, noh juba peaaegu 25 aastat tagasi järelikult, lisati ka võimalus, et kasutajad saavad ise defineerida uusi tüüpe. Nii et tänu sellele öeldakse tänapäeval SQL keele kohta, et tegemist on objektrelatsioonilise keelega, kuna sinna sellisesse nii-öelda algsesse SQLi on toodud rikastamiseks juurde ka mitmesugused objektorienteerituses tuntud võimalus. Nii et noh, kui me näiteks räägime Accessis, siis seal teil ei ole kasutajatel võimalik uusi tüüpe defineerida, aga kui me näiteks räägime PostgreSQList, siis PostgreSQLis on võimalik kasutajatel uusi tüüpe defineerida. Aga enne SQL 99 standardi versiooni tõepoolest olid niimoodi, et kõik standardis ette nähtud andmetüübid, mida seal kirjeldati, et need olid sellised lihtsad põhiandmetüübid, nagu näiteks täisarvu tüüp integer, kuupäeva tüüp date, varkaar, tekstitüüp ja nii edasi. Mis asi on siis andmetüüp ehk tüüp ehk domeen? Et see on siis nime omav lõplik väärtuste hulk. No, näiteid tüüpidest, et täisarvu tüüp, kuupäeva tüüp, ringjoone tüüp, röntgenpildi tüüp, sõrmejälje tüüp, relatsiooni tüüp. Ja nüüd jälta, tüüp on nime omav lõplik väärtuste hulk ja neid väärtused on võimalik siis esitada selliste sümbolite jadana. Nii et no, näiteks, et kui ma esitan sellise numbrimärgi nagu üks, siis see on, selle kohta öeldakse, et see on literaal, mis siis esitab ühte täisarvu tüüpi kuuluvat väärtust, et arvu üks. Ja nagu te näete, et need tüübid võivad olla ka sellise keerukama sisemise struktuuriga. Nii et no, näiteks ütleme röntgenpildi tüüp, põhimõtteliselt iga röntgenpildi tüüpi väärtus oleks siis üks röntgenpilt. Need oleks nii-öelda registreeritud siis andmebaasis nii-öelda väärtustena. Ja näiteks siis võiks ette kujutada, et andmebaasi süsteem toetab, ütleme minu pärast näiteks mingisugust nii-öelda võrdsuse kontrolli operaatorit röntgenpildi tüübi puhul, et mul on võimalik ette anda röntgenpilti ja otsida siis noh, nii-öelda andmebaasis täpselt samasuguseid teisi röntgenpilt. Või noh, näiteks ütleme mingisugune sarnasuse kontrollimise operaator näiteks.
Et andmetüüpe on võimalik liigitada siis looja järgi, et andmetüübid jagunevad siis süsteemi defineeritud ja kasutaja defineeritud. Et süsteemi defineeritud andmetüübid on sellised tüübid, mis tulevad siis andmebaasi süsteemiga kaasa. Ehk tegelikult need andmetüübid on välja töötatud andmebaasi süsteemi arendajate poolt ja need andmetüübid on siis kasutajatele valmis kujul valmis kasutamiseks. Et kui te näiteks ütleme SQL andmebaasis hakkate defineerima tabelit, vaat siis te saate valida neid tabeli veergude tüüpe, muulgas siis selle andmebaasi süsteemi poolt toetatavate süsteemi defineeritud tüüpide hulgast. Nüüd andmebaasi süsteemid võivad toetada ka võimalust, et kasutajad saavad defineerida tüüp. Et on selle kohta ingliskeeles on see termin user defined type. Ja kasutaja all peetakse siin silmas ikkagi andmebaasi arendajat või programmeerijat, et noh, ütleme mitte siis lõppkasutajat. Vaid ütleme see keegi, kes arendab andmebaasi, et tal võib siis sõltuvalt andmebaasi süsteemist olla võimalus defineerida uusi andmetüüpe. Et SQL standardis, alates siis SQL standardi versioonist 1999, see võimalus on tegelikult olemas. Nii et kes siin on lähemalt uurinud PostgreSQL-i, et siis võite vaadata, et PostgreSQL-is on selline lause nagu create type täiesti olemas ja siis tähendab seda, et PostgreSQL-i kasutajad soovi korral saavad defineerida uusi tüüpe ja neid tüüpe kasutada näiteks tabelite defineerimis. Postgresis on võimalik näiteks defineerida liittüüpe, loendustüüpe ja siis ka uusi neid baastüüpe. Et tegelikult selle create type lausega on võimalik luua siis veel erinevat liiki andmetüüpe näiteks PostgreSQL-ibu. Nii et, aga tuleb öelda, et paljud SQL süsteemid ei võimalda siiani kasutajatel tüüpe luua või on see võimalus aga piiratud ja keeruline. Ja tegelikult ka võib öelda, et erinevate andmebaasi süsteemide vahel, mis isegi sellist võimalust pakuvad, ikkagi on päris palju erinevusi. Nii et noh, üks asi on see, et meil on nagu standardis midagi ära kirjeldatud. Aga ega tänapäeval nii-öelda ei ole mingisugust keskset organit, keskset otsustuskogu, mis kontrolliks andmebaasi süsteemide vastavust SQL standardile. Ega andmebaasi süsteem ise peab deklareerima, et kas ja kui palju ta standardile vastab. Ja no sellest ka siis tuleneb, et ega sellest nii-öelda standardist niimoodi nagu väga täpselt ja tähtajalt kinni ei peeta, kõiki standardis ette nähtud võimalusi ka ei realiseerita. Ja näiteks seal andmebaasid kaks aines. On mul üks loengu materjal pühendatud siis objektrelatsioonilistele andmebaasi süsteemidele ja seal juures ma siis toon muulgas näiteid ka PostgreSQL-i ja Oracle põhjal, et nii PostgreSQL-is kui Oracle-is kasutajatel mõlematel on võimalik defineerida uusi andmetüüpe, et noh, nii-öelda eemalt vaadates noh, tuleks öelda, et need süsteemid selles mõttes on ju sarnased, aga kui hakata vaatama lähemalt, et kuidas see tüüpide defineerimine käib, et millised on nende tüüpide defineerimise võimalused, kuidas neid loodud tüüpe kasutada saab, et siis nii-öelda detailides ikkagi on väga-väga palju erinevus, nii et noh, kindlasti näiteks nii-öelda tüüpidega seotud kood, näiteks Postgres ja Oracle vahel üldse ei ole nii-öelda väga lihtsalt porditav ülekant, et ei ole niimoodi, et te kirjutasite ühe andmebaasi süsteemi jaoks koodi ja teises töötab samamoodi, et ikkagi väga palju tuleb nii-öelda muuta ja ümber teha selleks, et ühe andmebaasi süsteemi jaoks kirjutatud kood, et see siis teises andmebaasi süsteemi ka töötaks. Ja tegelikult nii-öelda oma selles praktikas, et kui ma olen vaadanud sellised olemasolevaid päriselu andmebaas, et noh, mis on ka näiteks ütleme tehtud PostgreSQL-is, et ega ma ütleme sellist kasutaja defineeritud tüüpide kasutamist, näiteks tabeli veergude tüüpidena, olen ikkagi üsna harva kohanud. Et see on ikkagi selline, noh, tundub selline nii-öelda keskmise arendaja jaoks üsna eksootiline võimalus, et mida siis pigem nii-öelda kasutatakse vähem, kui kasutatakse rohkem. Ja mis puudutab neid süsteemi defineeritud tüüpe, et SQL standard kirjeldab siis ära hulga andmetüüpe, mida võiks siis SQL andmebaasi süsteemid pakkuda. Aga no, nagu selle standardiga siis ikka on, et kui nii-öelda vaadata konkreetsed andmebaasi süsteeme, et siis toetatud või pakutavate süsteemi defineeritud tüüpide hulk ei ole kindlasti nagu 100% kokku langev, et kindlasti on ühisosa, aga kindlasti on ka erisus.
et noh, mida teistes andmebaasi süsteemides ei ole. No näiteks ütleme Accessi puhul kohe võib-olla tuleksid pähe sellised andmetüübid nagu ütleme currency, nagu näiteks auto increment, nagu näiteks attachment, et need on sellised andmetüübid, mida standardi kirjelda ja noh, neid ka siis järelikult ei ole suurt lootust ütleme teistes andmebaasi süsteemides kohata. Tüüpide liigitus struktuuri järgi, et skalaarne tüüp, et skalaarse tüübi puhul puuduvad siis seda tüüpi väärtustel kasutajatele nähtavad komponendid. Mitte skalaarse tüübi puhul on siis seda tüüpi väärtuses kasutajale nähtavad komponendid, milleks on siis attribuudid. Ja tegelikult on siis relatsioonilise mudeli järgi siis kaks sellist tüüpi. On siis korteži tüübid ja relatsiooni tüübid. No, siin tuleks siis öelda, et kaks tüüpide nii-öelda klassi või tüüpide hulk. Et tegelikult mul võib olla palju erinevaid korteži tüüpe, mul võib olla palju erinevaid relatsiooni tüüpe. Et nii-öelda korteži tüüpi väärtustel, relatsiooni tüüpi väärtustel, nendel on siis need kasutajatele nähtavad komponendid, ehk siis attribuudid. Et siis skalaarsed, mitte skalaarsed tüübid. Ja SQL vastad nendele on reaatüübid ja ridad multihulga tüübid, et jällegi selle SQL standardi versioonis SQL 99 nii-öelda veel ühe lisavõimalusena lisati siis SQL-i sellised spetsiaalsed operaatorid, mida kutsutakse siis tüübi konstruktoriteks. Et nii-öelda see tüübi konstruktor on siis selline operaator, mille poole pöördumisel ei tagastata mitte väärtust, vaid tagastatakse andmetüüp. Ja näiteks siis SQL standard näeb ette, et on olemas sellised tüübi konstruktorid nagu massiivi tüübi konstruktor, nagu näiteks reaatüübi konstruktor, nagu näiteks multihulga tüübi konstruktor. Nii et näiteks põhimõtteliselt ma saaksin defineerida tabeli ja öelda, et tabeli veerg on mingisugust massiivi tüüpi. Ja selle tabeli defineerimisel ma siis tegelikult pöördun selle tüübi konstruktori poole, mis siis nii-öelda konstrueerib mulle tabeli veeru jaoks siis sobiva minu poolt soovitud andmetüübi. Niimoodi, nüüd kui me räägime sellest, et millised andmetüübid peaks olema siis kohustuslikud, et millist andmetüüpi peaks siis andmebaasi süsteem igal juhul toetama. Et kui me räägime siis relatsioonilisest andmebaasi süsteemist, siis tegelikult ainukene skalaarne andmetüüp, mida andmebaasi süsteem kohustuslikus korras igal juhul peaks toetama, oleks tõeväärtustüüp poole. Ja seda sellel põhjusel, et vaadake, et kui te hakkate omavahel võrdlema, mis tahes väärtust või te hakkate kontrollima mingisuguse väite kehtivust, et kas see väide kehtib või mitte. Et nii-öelda tulemuseks on alati tõeväärtus. Et nii-öelda, et nii-öelda, kas see nii-öelda siis, noh, nii-öelda ma kontrollin väite kehtivust, see väide kas kehtib, ehk nii-öelda tulemuseks on tõeväärtus true või see väide kehti, tulemuseks on tõeväärtus false. Ja noh, kuna tegelikult kogu see andmete kasutus põhinebki sellistel võrdlust läbiviimisele, et siis noh, et see loomulikult andmebaasi süsteem seda tõeväärtustüüpi peaks toetama. Ja siin on ka siis selline oluline põhimõte, et kui nii-öelda mingisugust andmetüüpi saab nüüd mingis ühes kontekstis kasutada, et siis tegelikult peaks seda andmetüüpi sama kasutada igal pool, kus võimalikult andmebaasis on võimalik andmetüüpe kasutada. Et kui ma nii-öelda saan väärtused oma vahel võrrelda, no selle võrdluse tulemus on tõeväärtustüüpi, et sellest järelduks ka see, et ma peaksin saama seda tõeväärtustüüpi kasutada, no näiteks ütleme nii-öelda relatsioonilise muute attribuudi tüübina või tabeli veeru tüübi. Ja poole on peaks siis olema süsteemi defineeritud tüüp ja sinna poole on tüüpi kuuluvad siis tõeväärtused true ja false. Et noh, veel kord meenutan, et siis andmetüüp on nime omav lõplik väärtuste hulk, et noh, nimi on poole on väärtused, mis sinna tüüpi kuuluvad on true ja false. Et nüüd kui võrrelda kahte sama tüüpi väärtust, on tulemuseks tõeväärtustüüpi kuuluv väärtus. Ja noh, väärtuste võrdlemist on näiteks vaja unikaalsuse kontrollimisel kasu, et kui te ütleme, nii-öelda lisate tabelisse uue rea või lisate relatsiooni uue korteeži, et siis selleks võib kontrollida, et kas see rida või see korteež siis väärtuse poolest erineb kõikidest teistest ridadest või kõikidest teistest korteežidest, et see on tegelikult vaja nüüd seda rida või korteeži või siis selle mingisugust nii-öelda komponenti võrrelda siis need teiste ridade või teiste korteežid või nende komponentid.
Nii-öelda pidevalt on süsteemil vaja selliseid võrdlusoperatsioone läbi viia. Ja kui andmebaasi süsteem toetab tüüpi, siis peaks see seda tegema igas kontekstis, kus tüüpi saab kasutada, seega tüüpi peaks sama kasutada ka näiteks attribuudi tüübi. Kui me nüüd räägime sellest boolean tüübist ja SQList, et tegelikult selline väga huvitav olukord, et kui relatsiooniline mudel ütleb, et ainukene skalaarne tüüp, mida andmebaasi süsteem igal juhul peab toetama, on andmetüüp boolean, siis tegelikult SQL-i andmetüüp boolean, nende süsteemi defineeritud tüüpide hulk, lisandus alles aastal 1999, ehk nii-öelda sinna SQL standardis. Et enne seda tegelikult SQL standard sellist süsteemi defineeritud tüüpi ei kirjeldanud. Et alates siis SQL standardi versioonist SQL 1999 on siis ka selles SQL standardi ette nähtud, et üks nendest nii-öelda baastüüpidest või nii-öelda süsteemi poolt pakutavatest tüüpidest peaks olema siis tõeväärtus boolean. Aga see ei tähenda sugugi seda, et seda tõeväärtustüüpi boolean saab kasutada kõikides andmebaasi süsteemides, ka mitte aastal 2023. Et aastast 1999 on peaaegu juba veerand sajandit möödas, aga nagu te näete, siis tegelikult selle tüübi boolean tugi ei ole sugugi universaal. Et kõigepealt PostgreSQLis selline andmetüüp nagu boolean on olemas. Oracle ei toeta boolean tüüpi veerutüübin. Et kui ma tahan defineerida tabeli veerga, mis on tüüpi boolean, ma ei saa seda teha. Ma pean hakkama seda boolean tüüpi siis kuidagi emuleerima või nii-öelda väljendama mingisuguste teiste tüüpide kasutamise kaudu. Nii et kui ma tahaksin hoida siis näiteks tõeväärtustüüpi andmeid oma andmebaasis, siis ma peaksin defineerima Oracle'is veeru, mis on tüüpi number, täpsusega 1 ja skaalaga 0. Ja siis ma peaksin sellele veerule lisama täiendava check-kitsenduse, mis siis ütleb seda, et lubatud väärtused selles veerus on siis 0 ja 1. Ja kui ma ei taha seda nii-öelda lubada seda tõeväärtust unknown, et siis loomulikult ma peaksin defineerima siis ka selle not null kitsenduse sellele veerule. Küll aga huvitaval kombel on võimalik boolean tüüpi kasutada PLSQL keeles rutiinide loomisel, nii et see PLSQL keel on siis Oracle andmebaasi süsteemisse keel, mis on mõeldud rutiinide, funksioonide ja protseduuride kirjutamiseks. Ja vaat näiteks PLSQLis mul võib olla, ütleme seal rutiinis muute, mis on boolean tüüpi. Et seal ma saan boolean tüüpi kasutada, aga ma ei saa kasutada boolean tüüpi tabeli veerutüübi. Access ja MSSQL server sellist andmetüüpi nagu booleanad ei paku või ei toeta. Kui ma tahan hoida tõeväärtustüüpi andmeid, siis ma peaksin defineerima veeru, mis on tüüpi bit ja lubatud väärtused selles veerus on siis 0 ja 1. MySQL ei toeta boolean tüüpi veerutüübina, et tüübi nimena saab kasutada tüüpi boolean, aga vastav veerg on tüüpi tiny int, kus on siis lubatud väärtused miinus 128 kuni plus 127. Et vajalik on siis lisaks check-kitsandused lubada ainult väärtused 0 ja 1 ja alternatiivina on siis ka võimalik kasutada sellist andmetüüpi nagu bit. Nii et nagu te näete, et siis ka tänapäeval ei ole sugugi niimoodi, et kõik SQL andmebaasi süsteemid seda tõeväärtustüüpi boolean tabeli veerutüübina toetaksid. Samas loomulikult ütleme, et kui ma nii-öelda neid andmebaasi süsteeme kasutan, siis ütleme sellised võrdluseid suudavad need andmebaasi süsteemid loomulikult läbi viia. Ja nende võrdluste tulemused muidugi on siis boolean tüüpi. Siin on siis üks näide skalaarsest tüübist, et selline tüüp nagu kuupäeva tüüp, ütleme võimaliku nimega date. Ja kui me räägime need andmetüüpidest, siis igal andmetüübil on üks või mitu võimaliku väärtuste sisemist salvestusviis. Kus juures siis ühes konkreetses andmebaasi süsteemis on kasutusel enamasti ikkagi üks konkreetne salvestusviis. Aga võib vabalt juhtuda, et erinevates andmebaasi süsteemides nende väärtuste sisemine salvestusviis on erinev.
millest tulenevalt näiteks võib ka tekkida selline olukord, et sõltuvalt sellest kasutatavast andmebaasi süsteemist, noh, ütleme, mingisugused operatsioonid vastavad tüüpi väärtusega, on siis kas kiiremad või aeglasemad, mis võib tuleneda otseselt sellest, et erinevates andmebaasi süsteemides, noh, nii-öelda sama tüübilisi väärtuseid sisemiselt salvestatakse erinevalt. Ja sellest tulenevad ka näiteks, noh, nii-öelda puht pragmaatiliselt operatsioonide töökiirus on erinev. No näiteks ütleme, kui ma tahan salvestada kuupäeva tüüpi väärtust, et siis üks võimalik sisemine salvestusviis on siis salvestada seda 8-baidise stringina, mis siis jälgib sellist formaati, et no kõigepealt on nii-öelda 4-kohaline aasta identifikaator, siis on 2-kohaline kuu identifikaator, siis on 2-kohaline päeva identifikaator. Ja noh, nii-öelda igas positsioonis on siis üks numbrimärk. Või näiteks teine variant on see, et sisemiselt on võimalik kuupäeva salvestada arvuna, mis näitab päevade arvu mingist fikseeritud ajahetkest. Nii et kui see kuupäev on siis nii-öelda hilisem sellest fikseeritud kuupäevast, siis oleks tegemist positiivse arvuga. Kui see kuupäev on väiksem sellest fikseeritud ajahetkest, siis oleks tegemist negatiivse arvuga. Ja näiteks niimoodi salvestab sisemiselt kuupäevi access. Nii et accessi puhul on kuupäevad sisemiselt salvestatud arvuna, mis siis näitab erinevust sellest fikseeritud kuupäevast, milleks on siis 30. detsember 1899. Ja noh, salvestamiseks sisemiselt kulub siis 8 byte. Ja tegelikult see nüüd ka ta annab vihje, et miks pärast ma olen accessis, kui ma lahutan ära 2 kuupäeva, mis on tulemuseks selle 2 kuupäeva vahelise intervalli päevades, et noh, miks pärast accessis on sellist operatsiooni lihtne realiseerida, sellepärast, et noh, nii-öelda kuupäevad sisemiselt on salvestatud arvudena ja noh, kui ma lahutan ära 2 kuupäeva, siis tegelikult sisemiselt on vaja lihtsalt üks arv teisest ära lahutada ja tulemuseks saadakse siis nii-öelda intervall päevades. Nii-öelda igal tüübil on siis üks või mitu võimaliku esitusviis, et kuidas esitada seda tüüpi väärtuseid kasutajatel. Kus juures kindlasti üks võimalik esitusviis on ka sisemine salvestusviis, aga siin tuleb arvestada sellega, et see sisemine salvestusviis või esitus sellisena, nagu seda tüüpi väärtus on sisemiselt salvestatud, et see ei pruugi olla lõppkasutajatele hästi arusaadav. Et no kujutage ette, et nüüd ütleme, peaksite vaatama mingisugust andmestut ja nüüd ütleme, kuupäevad oleksid seal esitatud arvudel. Et teil oleks ilmselt üsna raske nendest andmetest aru saada, et eelistaksite ikkagi nii-öelda mingisugust sellist esitust, kus kohas on välja toodud kuupäeva puhul siis kuupäev ja aasta. Et siin te näete siis võimalik väliseid esitusviise, et kuidas siis oleks põhimõtteliselt võimalik neid kuupäeva tüüpi väärtused kasutajatele esitada. Ja tegelikult siin kommentaariks siis tuleb öelda seda, et siin on ka viide ühele sellisele Wikipedia artiklile. Et kui ma sellesid siia panen, et siis tegelikult erinevates riikides kasutatakse siis sellised nii-öelda erinevaid kuupäeva esitusviis. Ja siin võib-olla selline kõige markantsem erisus on siis see, et nii-öelda Euroopa ja Ameerika vahel. Et kui meil on nii-öelda seal Ameerika pool, USA pool, nii-öelda Atlanti kallast, et seal esitatakse kuupäeva niimoodi, et kõigepealt on kuu identifikaator, siis on päeva identifikaator ja siis on aasta identifikaator. Nii et 04.03.2023 tähendab siis, mis ta siis tähendab endale põsassi, et see tähendab 3. aprilli 2023 USA. Aga Euroopas esitatakse kõigepealt päeva identifikaator, siis kuu identifikaator ja siis aasta identifikaator. Ehk siis nii-öelda Euroopas 04.03.2023, et see tähendaks siis 4. märtsi 2023.
Ja vot see oleks tegelikult üks põhjus, miks pärast, kui ta nüüd näiteks ise, ütleme kas või kuskil, ma ei tea, päringutes, päringu tingimustes, andmete muutmise lausetes, peate panema kirja kuupäevast ringi, võiksite siis eelistada sellist nii-öelda kuupäevast ringi formaati, kus kõigepealt on aasta arv. Siis on kuu identifikaator, siis on päeva identifikaator. Et see on ka ICU standardis ära kirjeldatud nii-öelda kuupäevastringi formaat. Ja vaat sellise kuupäevastringi formaadi pool, noh, ütleme, et selle lugejal on üheselt selg, et milline komponent on siin aasta, milline on siin kuu, milline on siin päev. Et noh, kui te kirjutate 04.03.2023, et siis nii-öelda ameeriklane mõtleb, et te kirjutasite 3. aprill 2023, ja eurooplane mõtleb, et te kirjutasite 4. märts 2023. Et sellepärast kindlasti tasuks eelistada nii-öelda selle kuupäevast ringi esitamisel võib-olla näiteks siis sellist formaat. Nüüd iga andmetüübiga on siis seotud null või rohkem kitsendust, mis siis nii-öelda piiravad neid väärtused, mis kuuluvad sellesse tüüpi. Ja neid tüübikitsendusi rakendatakse süsteemi poolt sellel hetkel, kui te olete nii-öelda kirja panud nii-öelda väärtuse esituse sellise literaalina või sümbolite jadana ja ütlete süsteemile, et ei senda nüüd see vastavad tüüpi väärtuseks. Et siis kontrollitakse tegelikult seda, et kas nüüd see esitusviis, mille te olete kirja panud, et kas see siis nii-öelda on kooskõla selle tüübi kitsendusega. Nii et tüübi kitsendus piirab mingisse skalaarsesse tüüpi kuuluvaid väärtuseid ja iga tüübi kitsendus on seotud mingi kindla välise esitusviisiga. Et no näiteks mõned võimalikud kitsendused siis nii-öelda sellise esitusviisi korral, kus kõigepealt on siis aasta identifikaator, siis on kuu identifikaator, siis on päeva identifikaator. Et on näiteks, ütleme see aasta identifikaator võib olla vahemikus 001 kuni 9999. Kuu identifikaator võib olla vahemikus 01 kuni 31 ja või päeva identifikaator võib olla vahemikus 01 kuni 31 ja kui me räägime siis kuu identifikaatorist, et siis näiteks, et juhul kui siis kuu identifikaator on 0,2, siis võib päeva identifikaator olla maksimaalselt kas 28 või siis liigastal 29. Et need on lihtsalt mõningad näited sellistest nii-öelda tüübiga seotud kitsendustest, mis on siis seotud selle konkreetse esitusviisiga. Kui me räägime nüüd nii-öelda SQL-ist ja sellest, et SQL-is on kasutajatel ka võimalik luua andmetüüpe, et siis SQL-is tüübi kitsendusi ei ole võimalik deklareerida. Et kus ma siis nii-öelda loon tüübi ja tüübi loomise lauses deklareerin tüübiga seotud kitsendust. Et tegelikult nii-öelda SQL-is need kasutaja defineeritud tüübid jagunevad siis, noh, nii-öelda ingliskeeles on see distinct type, mis siis põhineb mõnel baastüübil, ja siis on see struktureeritud type või structured type. Ja struktureeritud tüübil on siis atribuudid ja meetodid ja meetodite kaudu on võimalik siis lugeda ja muuta atribuutide väärtust. Ja tegelikult, kui ma tahaksin siis selle struktureeritud tüübi korral kontrollida nüüd nii-öelda andmete vastavust mingitele reeglitele, et seda tüüpi väärtus peab vastava mingisugustele reeglitele, et siis ma peaksin SQL-is tegelikult selle realiseerima seal meetodis kontrollprotseduurin. Et kui ma siis nii-öelda tahan luua või defineerida vastavat tüüpi määrtuse, siis nii-öelda selles nii-öelda tüüpi konstrueerimise meetodis, et seal siis kontrollitakse seda, et kas nüüd nende atribuutide väärtused, mida ma selle vastavat tüüpi väärtuse korral tahan kasutada, et kas nad vastavad reeglitele või mitte. Aga ma ei saa seal kuidagi niimoodi lihtsalt neid deklareerida piiranguid tüüpi kuuluvatele väärtust. Et see on ikkagi üsna komplitseeritud. Ühel ja samal tüübil võib olla mitu alternatiivset nime, et noh, näiteks nagu ikka öeldakse, et heal lapsel mitu nime, et noh, näiteks karakter char, integer, int, noh, näiteks ütleme accessi puhul auto increment ja counter, et üks ja sama nimi, millega te saate viidata erinevatele, nii-öelda üks ja sama nimi, millega te saate viidata ühele ja samale andmetüübil.
Ja siin nii-öelda lihtsalt väike kõrvalmärkus siis nii-öelda puhta koodi koht. Et selleks, et teil oleks see kood ka niimoodi paremini arusaadav, et tekiks vähem segadust, et kindlasti oleks soovitav kasutada siis läbivalt ühele ja samale tüübile viitamiseks ühte ja sama nime. Et seda segadust oleks vähem. Et muidu, kui teil näiteks ütleme, kas või ma ei tea, defineeritaks esi tabelite loomise lausid, et ühes lauses on teil kirjutatud tüübi nimi auto increment, teises lauses on kirjutatud tüübi nimi counter. Ja mis sest, et nad viitavad samadele andmetüüpidele, siis ei saa olla kindlad, et nii-öelda kõik selle koodi lugejad seda teavad. Ja selleks, et seda segadust oleks vähem, võiks et ikkagi läbivalt viidata ühele ja samale. Läbivalt kasutada ühte ja sama andmetüübi nime. Nüüd nagu öeldud, et tegelikult relatsiooniline mudel nüüd selle andmetüüpide kasutamisel seab väga vähe piirangud. Mis siis omakorda tähendaks seda, et tegelikult oleksid lubatud ka sellised relatsioonid, mille atribuut on kas siis relatsioonitüüpi või näiteks siis korteežitüüpi. Nii et kõiki relatsioonilises süsteemis toetatud tüüpe peab saama kasutada atribuudi tüübina ja relatsiooniline mudel lubab see tänu sellele siis atribuute, mis on relatsioonitüüpi. Et kui ma vaatan siin seda tabelit, mida te näete, et see tabel illustreerib relatsiooni, kus kohas on kaks atribuut. Eks üks atribuut on nimega isikukood ja tüüpi car, teine atribuut on nimega laenutamine ja see atribuut laenutamine on siis relatsioonitüüpi ja selles relatsioonitüüpi päises on siis kolm atribuut. Raamati ID tüüpi integer, algustüüpi date, plaanitud lõpp tüüpi date. Nii et kokkuvõttes siis tuleb öelda, et selles relatsioonis on kaks atribuut. Et kui me räägime SQList, siis tegelikult SQL lubab tabelites veerge, mis on multihulga tüüpi. Et muidugi see eeldab seda jällegi, et selleks, et seda konkreetses andmebaasi süsteemis kasutada saaks, et see eeldab seda, et see konkreetne andmebaasi süsteem näiteks siis toetaks seda multihulga tüübi konstruktorit, mida te siis saaksite kasutada selleks, et defineerida tabelis veerg, mis on siis multihulga tüüpi. Ja näiteks siis nii-öelda selles nii-öelda tabelis olevas reas, siis nii-öelda selles väljas võib olla näiteks siis ütleme ridade multihulk. Et ütleme pildiliselt seda ette kujutate, siis te ütleme sisuliselt võite seda kujutada niimoodi ette, et teil on tabel ja siis tabeli mingisuguses väljas väärtuseks on omakorda mingisugune tabel. Et ütleme, selline asi oleks ka SQLis võimalik, et aga jällegi mitte kõikides andmebaasi süsteemides. Nüüd tüüp versus relatsioon, et mis on siis siin nagu see vahe. Et see andmetüüp määrab ära siis kõik võimalikud väärtused, mida atribuut põhimõtteliselt võib omada. Aga see tingimata ei tähenda seda, et relatsioonis on mõni korteež, kus iga sellist väärtust kasutatakse. Et nii-öelda atribuudi tüüp määrab ära need väärtused, mida põhimõtteliselt võib see atribuut omada. Nii et tegelikult võib sellest tüübist mõelda kui sellisest sõnastikust, kus on kirjas võimalikud sõnad, mida kasutades saab siis tõesid väiteid kirja panna. Aga kas seda sõna kasutatakse või mitte, sõltub juba konkreetsest olukorrast. Et relatsioon on nagu siis nendest sõnadest asjade kohta kokku pandud tõesid väiteid esitavad lauset hulka, eks sisuliselt nagu tõsi lugu. Et ja tüübid ja relatsioonid on mõlemad vajalikud, aga nad on kaks erinevat asja. Nii et tüüp on väärtuste hulk, atribuut on mingisugust tüüpi, atribuudi tüüp määrab ära võimalikud väärtused, mida atribuut saab omada, aga need konkreetses korteežis need atribuudi väärtused peavad olema siis sellised, et see korteež esitaks siis mingisugust tõest väidet reaalse maailm olemite kohta. Nii et see ei tähenda seda, et kui mul on, ma ei tea, atribuut tüüpi small int ja tüüpi small int kuulub väärtus miinus 30 000, et see tingimata ei tähenda nüüd seda, et mul peaks olema siis relatsioonis tingimata igal juhul mõni korteež, kus selle atribuudi väärtuseks on miinus 30 000. Et see atribuut võib seda väärtust omada, aga ta ei pruugi seda väärtust omada. Nüüd andmetega viiakse siis läbi operatsioone ja iga operatsiooni läbiviimise võimaldamiseks on olemas operaator. Ja igal operaatoril on null või rohkem parameetrit.
Ja parameeter on ka tegelikult siis muutuja, ehk erinevatel ajahetkedel antakse sellele muutele erinevad väärtused. Kui ma tahan siis operatsiooni läbi viia, siis ma pöördun selle operaatori poole ja annan sellele operaatori parameetritele väärtust. Tegelikult annan sellele operaatorile ette argumentid, et need parameetrite väärtused kutsutakse siis argumentideks. Ja need, iga parameeter on mingisugust tüüpi ja need võimalikud väärtused, mida ma saan siis operaatori parameetritele anda, ehk siis need argumentid, mida ma saan operaatorile ette anda, et need siis peavad kuuluma selle parameetri tüübiga määratud väärtuste hulk. Nii et siin on siis näide ühest operaatorist, et noh, ütleme, operaatori nimi oleks siis võrdsuse kontrolli operaator, sellel operaatoril oleks kaks parameetrit, noh, nii-öelda praegu nimedega A ja B, mõlemad on tüüpi integer, ja see operaator tagastab siis väärtuse, mis on tõeväärtustüüpi boolean. Nii et see nii-öelda antud juhul oleks siis näide operaatorist või nii-öelda või kirjeldaks operaatorit, mis on siis mõeldud tõe täisarvuliste väärtuste võrdlemiseks. Et see võrdusmärk oleks operaatori nimi, A ja B, mis on siis integer tüüpi, oleksid parameetrid, kus juures siis A ja B oleksid nende parameetrite nimed. Ja returns boolean, et see siis ütleb seda, et kui ma pöördun selle operaatori poole, et viia läbi see võrdsuse kontrolli operatsioon, et siis nii-öelda tagastatakse mulle tõeväärtus. Tagastatakse tõeväärtus true või false, et juhul kui kaks väärtust on oma vahel võrdsed, siis sellisel juhul tagastatakse tõeväärtus true, kui nad ei ole võrdsed, siis tagastatakse tõeväärtus false. Ja kui ma tahan nüüd seda operaatorit reaalselt kasutada, et siis ma pöördun selle operaatori poole. Annan siis nii-öelda ette kõikidele parameetritele väärtused, ehk siis argumentid. Nii et siin see üks võrdub kaks, et see on siis operaatori väljakutse ja tegelikult kui ma siis nii-öelda kutsun selle operaatori selliste konkreetsete väärtustega välja, et siis see operaator tagastab mulle tõeväärtuse, antud juhul tagastab ta tõeväärtuse false. Ja üks ja kaks, et need on siis argumentid, need peavad olema vastavate parameetrite tüüpi ja antud juhul need argumentid on siis neid täisarve esitavad literaalid, eks siis selline sümbolite jada, mis esitab täisarvu tüüpi väärtust. Operaatorid saab siis liigitada nende eesmärgi järgi, et on lugemisoperaatorid, et lugemisoperaator, kui selle pole pöörduda, see tagastab väärtuse. Ta muudab ainult lokaalsete muutujate väärtused, et tema nii-öelda eesmärk on see, et pöörduda selle operaatori poole ja see operaator tagastab mingisuguse väärtuse. Ja ainsad muutujad, mille väärtused ta võib muuta, mingid selle nii-öelda operaatori realisatsiooni kohalikud muutujad. Siis on muutmisoperaatorid, mis ei tagasta väärtust ja pöördumisel on argumentide seas üks või rohkem muutujad ja operaator annab neile muutujatele siis uue väärtuse. Ja siis nii-öelda kolmas on siis tüübi generaatorid, et tüübi generaator on siis selline operaator, mis tagastab tüübi ja relatsiooniline mudel näeb ette siis tüübi generaatorid korteeži tüüpide ja relatsiooni tüüpide loomiseks. SQLis, nagu ma mainisin, alates standardi versioonist SQL 99 on ette nähtud siis sellised operaatorid nagu tüübi konstruktorid, ja nende, no mis on sisuliselt sama asi, tüübi generaator või tüübi konstruktor. Ja need tüübi konstruktorid on siis mõeldud massiivi, multijulga, rea ja viit tüüpide loomiseks. Nii et noh, näiteks ütleme PostgreSQLis ma saaksin defineerida tabeli veeru, mis on massiivi tüüpi. Et selline, näiteks selline võimalus täiesti on olema. Operaatorid on võimalik liigitada looja järgi, et on jällegi süsteemi defineeritud operaatorid, mis tulevad siis andmebaasi süsteemiga kaasa, mis on siis loodud andmebaasi süsteemi arendajate poolt ja siis on kasutaja defineeritud operaatorid, et need on siis sellised operaatorid, mis on loodud andmebaasi arendajate poolt, et jällegi mitte lõppkasutajad. Et SQL standard operaatorite loomist ette ei näe sellist lauset nagu create operator ei kirjelda, küll näeb ette võimaluse, et kasutajad peaksid saama luua funksioone ja protseduure, kasutaja defineeritud tüüpide puhul meetodeid, aga tegelikult mõned andmebaasi süsteemid, nende hulgas ka näiteks PostgreSQL ja Oracle, et seal on create operator lause täiesti olemas. Nii et on kasutajatel soovikorral võimalik
võimalik defineerida uusi operaatoreid. Mis iseenesest on ju väga kasulik, et kui kasutaja saab defineerida uusi andmetüüpe, et siis ta peaks saama defineerida ka näiteks operaatoreid, mis siis kas neid uut tüüpi väärtustega või mingisugust olemasolevat tüüpi väärtustega võimaldavad teha siis mingisuguseid operatsioone. Nii et kas või näiteks tuua selline näide, et nii-öelda see stringide konkatenatsiooni operaator accessis on see nimega and märk, PostgreSQLis sellise operaatori nimi on kaks püstkriipsu, aga PostgreSQLis, kuna seal on olemas create operator lause, siis oleks mul täiesti võimalik soovikorral luua ka näiteks PostgreSQLis stringide konkatenatsiooni operaator, millel nimi on samasugune nagu accessi string mingide konkatenatsiooni operaatori nimi ja ka käitumine on samasugune nagu accessis, sest ringide konkatenatsiooni operaatoril on olemas. Siis on võimalik operaatorid liigitada parameetrite arvu järgi, et on operaatorid, mis on unaarsed, nendel on üks parameetr, on operaatorid, mis on binaarsed, nendel on kaks parameetrit ja nii edasi, et need parameetrite arv võib olla ka suurem. Et kui defineerida nüüd uus andmetüüp, defineerida andmebaasis uus andmetüüp, et millised oleksid siis kohustuslikud operaatorid, mida oleks siis vaja ilmtingimata luua koos selle uue andmetüübiga. Et kindlasti lugemisoperaator, mis siis võimaldab võrrelda, et kas kaks vastavat tüüpi väärtust on oma vahel võrdsed või mitte. Ja lugemisoperaator, mis võimaldaks siis oma vahel võrrelda, et kas kaks vastavat tüüpi väärtust on siis mitte võrdsed. Nüüd, kui me räägime siis SQList ja sellest, et seal saab ka kasutada operaatoreid, siis näiteks üks selline suur puudus, mis on SQLi puhul, on see, et seal ei ole tabelite võrdlemise operaatoreid. Et ma saan defineerida, ma saan luua tabeleid, aga mul ei ole sellist head ja kerget viisi, kuidas võrrelda, et kas need kaks tabeleid on oma vahel võrdsed või mitte. Et siin on siis nii-öelda mõned stiili näitud, et kuidas kontrollida SQLis, et kahes tabelis on samasugused read, et lihtsalt nii-öelda demonstreerida selle lahenduse keerukust. Et see on testitud PostgreSQLis ja nagu te näete, kasutatakse siin select lauset ja muideks vaadake siin select lauses ei ole from klauslit, et siin select lauses on select klauslis not exists alampäring. Aga selles välises select lauses ei ole from klauslit, et PostgreSQLis mul on võimalik kirjutada select lauset, kus from klausel puudub. Ja siis kasutatakse siin sellist operatsiooni nagu on except, see on siis hulga teoreetilise vaheleidmise operatsioon. Ja nüüd juhul, kui tabelitel on sama struktuur, siis nüüd selle päringu tulemus on true, kui tabelis on samad read ja false, kui tabelites ei ole samad read. Et lihtsalt ma tahtsin teile illustreerida, et kuna ei ole SQLis tabelite võrdsuse kontrollimise operaatorit, et kui ma tahan siis nii-öelda kontrollida, kas tabelis on samad andmed, siis see ei ole selline triviaalne ülesanne. Et veel üks näide, mis on siis spetsiifiline PostgreSQLile. Jällegi, et tulemus on true, kui tabelis on samad read, false, kui ei ole tabelis samad read. Ja põhimõtteliselt see lause siin kasutab ära seda, et PostgreSQLis luuakse tabeli loomisel automaatselt liittüüp, ehk composite type, millel on nimi samasugune kui tabeli nimi ja struktuur on samasugune kui tabeli veergude struktuur. Et põhimõtteliselt nii-öelda kasutatakse siin see ära. Ja on siis selline PostgreSQL spetsiifiline lahendus. Et siin muideks näete, PostgreSQL toetab ka sellist operatsiooni nagu on full join, et kui te kasutate access, et seal te saate kasutada neid nii-öelda left join ja right join, aga full join operatsiooni te kasutada ei saa. PostgreSQLis selline asi on toetatud. Nüüd, millised on siis veel tüübi tee jaoks kohustuslikud operaatorid? Et lugemisoperaator, mis siis konstrueerib literaalidest tüübi tee kuuluva väärtus. Ja sellist operaatorid kutsutakse siis selektoriks.
Ja muutmisoperaator, mis siis võimaldab tüüpi D muutujale anda väärtuse, mis on tüüpi D. Nii et no, tegelikult see siis nii-öelda näitab, et kui ma et sellises relatsioonilises andmebaasis defineeriksin uue andmetüübi, et siis ma peaksin selle relatsioonilises andmebaasis saama ka defineerida kõik sellised kohustuslikud operaatorid, nagu siin on välja toodud. Et nii-öelda pöördudes tagasi siis nii-öelda selle kuupäeva tüübi näite juurde, et siin on näiteid mõningatest operaatoritest, mis on siis mõeldud kuupäeva tüübi jaoks. Et kõigepealt kuupäeva tüübi puhul ma saan kasutada erinevaid võrdlemisoperaatoreid, et kontrollida, kas kuupäevad on võrdsed, mitte võrdsed, suurem, üks kuupäev on suurem või suurem võrdne teisest või väiksem, väiksem võrdne teisest. Ja näiteks siis nii-öelda ka lahutamise operatsioone tulemuseks siis intervall kahe kuupäeva vahel. Ja kõik need operaatorid on siin binaarsed lugemisoperaatorid. Ja muideks siin siis kommentaarina juhin tähelepanu, et SQLis on mitte võrdsuse kontrolli operaatori nimi, see suurem kui väiksem kui märk. Et osades SQL andmebaasi süsteemides võib ka olla võimalus kasutada sellist nime, millega te võib-olla olete paljudes teistes programmeerimiskeeltes kokku puutunud, et hüüumärk ja võrdusmärk. Aga noh, see on lihtsalt siis selle konkreetse andmebaasi süsteemi poolt pakutav selline lisavõimalus, et tegelikult nii-öelda seal standardis ära kirjeldatud mitte võrdsuse kontrolli operaatori nimi, et see on suurem kui väiksem kui märk. Nüüd operaator, mis siis teisendab ette antud literaali kuupäeva tüüpi väärtuseks, et no, näide oraakli puhul, et no, põhimõtteliselt on oraaklis selline funksioon nagu todate, millel on siis kaks parameetrit. Esimese parameetri oodatav väärtus on kuupäeva string ja teise parameetri oodatav väärtus ütleb siis süsteemile, et kuidas tuleks seda kuupäeva stringi interpreteerida. Tegelikult see pakub mulle paindlikust, et ma saan esitada seda kuupäeva stringi noh, igasugustel nii-öelda endale sobival kujul eeldusel, et ma ütlen süsteemile ka ette, et kuidas seda kuupäeva stringi tuleks interpreteerida. Et antud juhul ma ütlen siis, et see esimene komponent siin kuupäeva stringis, et see esitab siis päeva, teine komponent esitab kuud ja kolmas komponent esitab aasta arvu. Ja no näiteks siis ka võiks kuupäeva tüübi puhul olla operaatorid võimalike esitusviiside komponentide väärtuste lugemiseks. No näiteks, et eraldada kuupäevast aasta arv. Et sellega te olete ka, ütleme, SQL-i puhul kindlasti kokku puutunud, et näiteks Accessis ja ütleme ka MySQL-is on olemas selline funksioon nagu näiteks year, millega te saate eraldada siis kuupäeva tüüpi väärtusest aasta arvu. Aga näiteks PostgreSQL-is on selline funksioon, sellised funksioonid nagu extract ja date part, kusjuures siis see funksioon extract. Extract, et see on siis ka ära kirjeldatud SQL standardis, aga date part on lihtsalt nüüd ütleme PostgreSQL-i selline oma funksioon või oma nimega funksioon, et sellise nimega funksioon SQL standard ei kirjelda. Ja siin siis veel nii-öelda näide, et, no, et kui ma tahan läbi viia muutmisoperatsiooni, et nii-öelda anda relatsioonilisele muutujale mingisuguse väärtuse, et tegelikult see on siin selline süntaktiline suhkur. Et noh, see ei paista nagu välja, et ma pöörduksin selle nii-öelda muutmisoperaatori pool. Et küll aga sisuliselt, mis siin toimub, on see, et see nagu kontseptuaalselt kutsutakse välja muutmise või pöördutakse muutmisoperaatori pool, mis siis nii-öelda pöördumise tulemusena see relatsiooniline muutuja isik saab siis uue väärtuse. Ehk talle antakse siis uus väärtus, et noh, nii-öelda see nii-öelda uus väärtus arvutatakse siis selle, võttes siis nii-öelda arvesse selle relatsioonilise muutuja olemasoleva väärtus. Ja noh, milleks on siis relatsioon mingisuguse hulga korteežidega, kuhu siis lisatakse juurde need korteežid, mis on siin välja toodud. Nii et insert, update ja delete laused relatsiooniliste muutujate väärtuse muutmiseks on andmebaasi keele pakutavad kasutajasõbralikud lühivormid selleks, et anda siis relatsioonilistele muutujatele uus väärtusek tegelikult viia läbi omistuslaus. Et siin on lihtsalt välja toodud nii-öelda kaks erinevat lauset, mis tegelikult no, on, oleksid nii-öelda loogiliselt samaväärsed, lihtsalt nad on erineva süntaks.
Ja no, kui me räägime SQList, et siis SQLis, SQL keeles on olemas insert, update, delete laused ja SQL keeles on muidugi olemas ka selline lause nagu merge, ehk mis siis nii-öelda kombineerib kokku insert, update ja delete laused. Ja kellel on huvi, näiteks PostgreSQL seda merge lauset täiesti toetab. Et PostgreSQL 15. Lisandus see merge lause tugi. Et kes tahab nii-öelda eksperimenteerida sellise nii-öelda kõige uuema SQL-iga, et siis näiteks ütleme katsetage PostgreSQL-is seda merge lauset. Et no see merge lause idee näiteks on see, et ütleme, te, ma ei tea, no, näiteks, te lisate töötaja tabelisse andmeid juhul, kui lisatava identifikaatoriga töötaja on seal tabelis juba olemas, siis sellisel juhul te updateite ehk uuendate need andmed ja kui lisatava identifikaatoriga töötajat tabelis ei ole, siis te lisate tabelisse uuele. Nii et sellist asja te saate teha merge lausega. Et sisuliselt viie läbi, selle kohta kui öeldakse absurd operatsioon, et nii-öelda kas siis insert või update. Nii et veel kord, et relatsioonilise muutuja väärtus võib aja jooksul muutuda, et nii-öelda siin on näidatud siis muutuja võimalike väärtusid erinevatel ajahetkedel. Ja kui te selle muutaja poole pöördute, küsite siis muutaja väärtus, siis te saate teada tema nii-öelda hetke väärtus. Et kui te tahate nende muutaja väärtust ajalugu säilitada, et siis te peate andmebaasi sellisel viisil kavandama, et te säiliksid andmebaasis ka ajaloolised andmed selleks, et te näiteks ütleme, saaksite ka nii-öelda näiteks küsida, et millised üliõpilased õppisid Tallinna Tehnika Ülikoolis näiteks aastal 2020 või aastal 2015. Et siis te peate andmebaasi vastavalt kavandama selleks, et teil oleks võimalik siis sealt andmebaasis olevatest relatsiooniliste muutujate väärtustest ka nendele küsimustele vastust saada. Relatsiooniline mudel lubab mitmest omistamist, ehk ühe lausega antakse uus väärtus mitmele muutele. Nii et siin on näide siis sellest, et kuidas ma ühe ja sama lausega annan siis uue väärtuse nii muutele, relatsioonilisele muutele isik, kui ka relatsioonilisele muutele laenutab. Aga SQLis, kui rääkida, siis SQLis üldiselt ei ole selline asi võimalik, aga Postgresis ja Oraclis on tegelikult võimalik ühe insert lausega lisada andmed mitmesse tabelis. Selline võimalus on seal olemas. Ja nüüd siis kokkuvõtteks, et relatsiooniline andmebaasi süsteem pakub siis sellised süsteemi defineeritud või siis ehitatud tüüpe operaatoreid. Skalaarne tüüp boolean, tõeväärtustüüp on kohustuslik. Ja kindlasti hästi oluline oleks siis see, et relatsiooniline andmebaasi süsteem peab kasutajatel võimaldama defineerida uusi tüüpe, uusi operaatoreid ja kõik need uued tüübid, mis ma defineerin, et neid peab saama kasutada kõikides kontekstides, kus kohas tüübi kasutamine on võimalik. Kaasa arvatud siis see, et ma pean saama kasutada seda tüüpi näiteks atribuudi tüübina või pean saama kasutada seda tüüpi näiteks parameetri tüübin. Siis oli siin juttu sellest, et kui me räägime sellisest relatsioonilisest mudelist, et siis see andmebaasi keelte perekond, mis siis on loodud selle relatsioonilise mudeli põhjal, järgib täielikult seda relatsioonilise mudeli põhimõtteid, et selle andmebaasi keelte perekonna nimi on D. Üks keel, mis sellesse perekonda kuulub, on siis selline õppeotstarbeline keel tutorial D. Seda tutorial D andmebaasi keelt on teil soovi korral võimalik kasutada näiteks sellesse andmebaasi süsteemis rel, mida ma siin eelmisel korral ka mainisin ja millele on siin slaidide peal viidatud. Et siin on siis näide, et kuidas selles tutorial D keeles võiks siis toimuda uue andmetüübi defineerimine. Et ma defineerin tüübi aadressi tüüp, millel on üks võimalik esitusviis nimega aadress. Ja siin ma nüüd kirjeldan ära siis selle võimaliku esitusviisi komponendid ja kirjeldan ära ka siis selle võimaliku esitusviisiga seotud kitsendus.
mis siis piirab tüüpi kuuluvaid väärtust. Ehk põhimõtteliselt seda kitsendust rakendatakse nüüd sellel hetkel, kui ma siis panen kirja mingisuguse seda tüüpi väärtust esitava literaali ja kasutan siis seda selektor operaatorit selleks, et teisendada siis selleks nii-öelda vastavat tüüpi väärtuseks. Et siis sellisel juhul, kui see väärtuse esitus on selline, et see nii-öelda väärtus ei kuulu sellesse tüüpi. See väärtuse esitus on selline, et ta nii-öelda ei ole kooskõlas selle kitsendusega, siis järelikult see väärtus ei kuulu sellesse tüüpi ja selle selektor operatsiooniga ei õnnestu siis nii-öelda seda literaali teisendada vastavat tüüpi väärtuseks. Ja nagu öeldud, et SQLis ei ole, on võimalik kasutajatel defineerida andmetüüpe, aga tüübi defineerimisel ei ole võimalik neid kitsendusi deklareerida. Et selline võimalus SQLis puudub. Tüübide kasutamisest, et iga andmebaasi süsteemi poolt toetatava tüübi pool on oluline, et andmebaasi süsteem lubaks kasutada seda tüüpi nii muutujate, operaatorite, parameetrite, attribüütide kui avaliste tüüpidena. No, SQLis on siin tegelikult selliseid piiranguid, et mul võib andmebaasi süsteem näiteks mingisugust tüüpi toetada, aga ma mingis ühes kontekstis saan seda kasutada, teises kontekstis ei saa kasutada. Kas või see sama oraakli näide, kus mul tabeli veergi saa olla tüüpi puule, aga samas mul saab olla andmebaasis näiteks ütleme funksioon või protseduur, milles olev muutuja saab olla tüüpi puule. Siis nii-öelda tüüpide kasutamisel sellised rekursiivsed definitsioonid ei ole lubatud, et meil on relatsioon, mis on mingisugust tüüpi, siis selle relatsiooni attribuudi tüübi deklareerimisel näiteks ei saa otseselt ega kaudselt kasutada tüüpi idee. Või tüübi D võimaliku esitusviisi komponendi tüübi deklareerimisel ei saa otseselt ega kaudselt kasutada tüübi D, et sellest nii-öelda rekursiivselt ise endale viitamistüüpide deklareerimisel ei saa kasutada. Siis relatsiooniline mudel, nagu oli öeldud, et sisuliselt ütleb, et peaaegu igasuguseid tüüpe saaks kasutada, küll aga annab sellise väga, väga tugeva, nii-öelda, tugevalt nii-öelda hoiatab selliste viittüüpide kasutamise eest relatsioonilises andmebaasis. Et viittüüpi kuuluvad väärtused oleksid viidad ehk pointerid korteežid asukohtadele, et sisuliselt korteežid füüsilised aadressid. Ja tegelikult ütleme selline viitade kasutamine, ta ei anna midagi juurde ja suurendab ainult asjatud keerukust. Nii et selles kolmandas manifestis on nii-öelda selgelt öeldud, et ei peaks andmebaasi süsteem sellised viidatüüpe toetama. Et SQLis tegelikult üks nendest tüübi konstruktoritest on siis viidatüübi konstruktor ja SQLi andmebaasi tabelites tegelikult saaks siis kasutada ka nii-öelda sellised viidatüüpi väärtused. Et põhimõtteliselt tabeli väljas on siis nii-öelda viit või pointer siis mingisuguse teise rea füüsilisele asukohale. Et suurendab ilma asjatud keerukust. Relatsioonide omadused, et relatsioon on relatsioonitüüpi väärtus, omadused tulenevad päisi omadustest, et attribuudid pole siis vasakult paremale järjestatud, attribuutidele viitamiseks kasutatakse ainult nime, mitte järjekorra numbrit. Igal attribuudil peab olema relatsiooni piires unikaalne nimi, ei tohi olla relatsioonis mitu sama nimega attribuut. Et igal attribuudil on oma kindel tüüp, mis määrab selle attribuudi võimalikud väärtused ja samas relatsioonis kindlasti võib olla mitmel attribuudil ühesugune tüüp, et siin ei ole piirangud. Relatsioon nii-öelda koosneb päisest ja kehandist. Päis on siis attribuutide hulk, et seal attribuutide hulgas ei tohi olla korduvaid attribuute. Kehand on korteežide hulk, need korteežid vastavad sellele päisele, aga korteežide hulgas ei tohi olla korduvaid korteež. Nii et relatsiooni ei tohi sisaldada korduvaid korteeže. Iga korteež järelikult peab olema väärtuse poolest eristatav kõikidest teistest, kõigist teistest
relatsiooni korteežidest, eks see korteež peab olema unikaalne, mis siis omakorda tähendab seda, et korteežides ei tohi olla mingisugused sellised peidetud objekti identifikaatorid, mis siis nii-öelda selle relatsiooni kasutaja eest on peidetud, aga kuidagi siis eristavad neid korteež üksteisest, et tegelikult kõik andmed relatsioonilises andmebaasis esitatakse korteežides atribuutide väärtustena, mingisugused sellised peidetud objekti identifikaatoreid ei peaks kasutama. Korteežid on relatsioonis järjestamata, mis tähendab siis seda, et viitamine on väärtuse mitte järjekorranumbri alusel ja iga korteeži alamhulk on samuti korteež. Kui me räägime SQL-i tabelitest, SQL-i tabelitest kõigepealt võib olla korduvaid ridu, kui ta selle jaoks ei võta midagi ette, et need korduvaid ridu vältida. Ja teiseks SQL-i tabelis read on järjestatud. Ja teil on soovi korral võimalik seda järjekorda muuta, selleks te saate omal päringus kasutada order by klauslit. Ja tegelikult on mingisugused selliseid nii-öelda ülesanded ja ülesande lahendusi, kus kohast kasutate ära just nimelt seda ridade järjestust. Näiteks siin samas accessis top predikaadi kasutamine või siis jälda Postgresi puhul see fetch first in rows with ties kasutamine selles lauses. Põhineb sellel, et sorteerite tabeli read ära mingisuguse tingimuse alusel ja ütlete nüüd süsteemile, et sealt sorteeritud ridade hulgast võtta välja mingisugusel põhimõttel siis esimesed read. Tegelikult nii-öelda siin SQL-i tabelis read on järjestatud, seda järjestust saab muuta ja nii-öelda on selliseid lahendusi, mis siis nii-öelda põhinevad just nimelt sellele, et neid ridu teatud viisile järjestatakse. Nüüd mõningad sellised kõige põhilisemad mõõdikud, mille alusel on võimalik siis relatsiooni iseloomustada. Et võimsus ja aste, et võimsus on siis relatsioonis olevate korteežide arv ja aste ehk järk on relatsiooni atribuutide arv. Et atribuutide arv on määratud päisega, nii et järelikult sellest astmest me saame rääkida ka relatsioonitüüpide ja relatsiooniliste muutajate korral, et relatsioonitüübil on päis, relatsioonilisel muutaja, iga relatsiooniline muutaja on mingi tüübil on päis, nii et tegelikult me sellest astmest saame rääkida ka relatsioonitüübi ja relatsioonilise muutaja korral. Nii et siin on siis esitatud üks tabel, mis siis illustreerib antud juhul relatsiooni, et siin tõepoolest, nagu te näete, atribuudid on unikaalsed, korteežid on unikaalsed, väärtuste poolest üksteisest erinevad. Sellel tabelil on päis, sellel tabelil on kehand ja antud relatsiooni aste on 4, sellepärast, et siin on 4 atribuut. Ja antud relatsiooni võimsus on 3, sellepärast, et selles relatsioonis on siis 3 korteež. Nüüd jõuame siin tänase jutu lõpuks sellise ka huvitava teemani, ehk relatsioonid, mille aste on 0. Ehk siis relatsioonid, kus ei ole mitte ühtegi atribuut. Kui me räägime sellest, et relatsiooni päis on atribuutide hulk, siis tühi hulk on ka hulk. Ja tuleb välja, et nüüd sellised relatsioonid, mis siis nii-öelda, mille aste on 0, et see ei ole mitte ainult selline, ütleme, huvitav mõtte harjutus ja mõtte mäng, vaid selliste relatsioonide toe pakkumisest andmebaasi süsteemi puhul oleks ka väga palju praktilist kasu. Nii et relatsiooniline mudel lubab siis selliseid relatsioone, mille aste on 0, ehk kus ei ole mitte ühtegi atribuute. Ja selliseid relatsioone saab olla täpselt 2 tükki. Ja kuna neid saab olla täpselt 2 tükki, siis nendele relatsioonidele on antud ka sellised hilitusnimed tabled ja tabledumb. Et tabled on relatsioon, mille aste on 0, võimsus on 1, tabledumb on relatsioon, mille aste on 0 ja võimsus on ka 0. Ja tegelikult, et need tabled ja tabledumb, et need esitavad siis tõeväärtused. Table D esitab siis tõeväärtust true, table dumb esitab tõeväärtust false.
et table D, et relatsioon, mille astuja null võimsus on üks, et kehandis on selline null korteež, millel on siis null seda nii-öelda komponenti. Iga null korteež on teiste null korteežid duplikaat, et järelikult siin nii-öelda võimsus suurem kui üks ei saa olla. Et ongi, et kas relatsioon, mille aste on null, et siis kas see võimsus on üks või võimsus on null. Kui me räägime SQList, siis SQLi tabelites peab olema vähemalt üks veerg. Samas jällegi ma saan luua PostgreSQLis tabelit, kus kohas veergu ei ole. Nii et PostgreSQLis ma saan luua tabeli, kus kohas on null veerg. Aga SQLis üldiselt tabelis on üks veerg. Ja nüüd siis selliste relatsioonide olemasolu võimaldab andmebaasi keelega osutajatel lihtsalt koostada päringuid, mille vastused on siis kas true või false. Ehk nii-öelda, kui päringu vastus on table D, ehk relatsioon table D, siis järelikult selle päringu vastus on true. Ja kui päringu vastus on table, relatsioon table DOM, siis järelikult päringu vastus on false. Ehk teiste sõnadega selliste relatsioonide tugi andmebaasi süsteemi poolt võimaldab nii-öelda mugavalt formuleerida jah, ei küsimus. Et ma nii-öelda andmebaasi põhjal esitan jah, ei küsimus. Ja siin siis nii-öelda näiteid ja ka ütleme näiteid nüüd PostgreSQLi põhjal. Et küsimus, kas andmebaasis on registreeritud mõni lainatamine? Et siin vasakul pool te näete päringut tutorial tegeles, kus siis nii-öelda on see nii-öelda päring formuleeritud niimoodi. Ja juhul, kui selle päringu tulemuseks on relatsioon, mis on siis table D, ehk siis relatsioon, kus on null attribuutiga üks korteež, siis järelikult on registreeritud andmebaasis vähemalt üks lainatamine. Kui tulemus on table DOM, ehk relatsioon, kus on null attribuuti ja null korteeži, siis järelikult ei ole andmebaasis registreeritud mitte ühtegi lainatamist. Nüüd võrdluseks SQLi luba tabeleid, kus on null veergu, nii et kui ma tahaksin siis nii-öelda SQLis saada vastuse sellele küsimusele, et kas on registreeritud mõni lainatamine või mitte, et siis ma peaksin tegema näiteks sellise päringu, nagu te näete siin slaidi peal paremal pool. Select distinct true as tulemus from lainatamine, et ma saan kirjutada select klauslis konstanti. Siis seda konstanti korratakse kõikides päringu tulemuseks olevates ridades. Distinct eemaldab kordused. Ja nüüd kujutage ette, et lainutamise tabelis on, ma ei tea, näiteks miljon rida. Et siis süsteem loeb läbi terve selle tabeli lainutamine, saab tulemuseks tabeli, kus on miljon korda öeldud true ja siis distinktiga eemaldab kõik need kordused, et 999 kordust eemaldab, jätab siis ühe rea alles. Nüüd alates PostgreSQL 9.4 saab PostgreSQLis kirjutada tühja select klausliga lause. Ei tohi sisaldada distinct operatsiooni ja tegemist on erisusega SQL standardist. Nii et PostgreSQLis saab kirjutada select lause, kus puudub ka from klausel, et see on ka võimalik. Nii et siin siis nii-öelda näiteid, millised lausid ma saan kirjutada PostgreSQLis. Et kõigepealt select from lainutamine, et nagu te näete, siia select klauslis ei ole mitte midagi kirjutatud. Et juhul, kui on mõni lainutamine registreeritud, siis tulemuseks on ilma nimeta tabel, kus on null veergo ja mille võimsus on siis üks või rohkem, ehk siis kus on üks või rohkem rida. Või teine variant, et ma saan kasutada siin select klauslis selliste exist alampäringut ja selles select põhilauses ei ole from klauslet, et tulemuseks on siis nimetu tabelastmega üks ja võimsusega üks. Et selles tabelis on true, kui on vähemalt üks lainutamine ja false, kui ei ole mitte ühtegi. Ja siis nii-öelda veel võimalusi, et nii-öelda selle jah-ei päringu formuleerimiseks on võimalik osutada ka SQL standardi kokkuvõtte funksioone.
et noh, te olete tuttav selliste kokkuvõtte funktsioonidega nagu min-max, sum, AVG ja count, et need on need kõige põhilisemad kokkuvõtte funksioonid, aga tegelikult SQL standard kirjeldab veel mitmesuguseid täiendavaid kokkuvõtte funksioon. Et kaasa arvatud ka sellised kokkuvõtte funksioonid nagu bool and ja bool or. Et see bool and kokkuvõtte funksioon annab siis tulemuseks true, kui kõik gruppi kuuluvad tõeväärtused on true, vastasel juhul false, ja bool or annab siis tulemuseks true, kui vähemalt üks gruppi kuuluv tõeväärtus on true, vastasel juhul false. Ja kui kõikide gruppi tõeväärtuste asemel on see null ehk väärtuste puudumine, siis on tulemus ka null. Nii et tegelikult siis ma saaksin näiteks PostgreSQLis sellist jah, ei päringut. Et kas on registreeritud andmebaasis mõni laenutamine või mitte, realiseerida siis ka sellise select lause. Et kasutada siin seda funksiooni bool or ja kasutada ka funksiooni coalesce. Et see funksioon coalesce tagastab siis vasakult esimese argumendi, mis pole null ja vajalik juhuks, kui tabelis pole ühtegi rida, et siis antakse vastus false. Nii et see bool or ütleb siis seda, et nii-öelda, kui tabelis on vähemalt üks rida, siis on selle tulemus true, kui tabelis ei ole ühtegi rida, siis on tulemus null ja siis see null asendatakse coalesce poolt false. Ja nüüd siis sellised väikesed katsetused tabeli põhjal, kus on 1 miljon rida. Ja tahtsin siis nii-öelda teada, et kas selles tabelis on registreeritud ridu või mitte. Et kõigepealt need päringud B1 ja B2. Ehk selline päring nagu on see B1 siin ja siis see päring B2. Et nende puhul PostgreSQL vaatas sisemiselt vastuse andmiseks läbi kogu HCV tabelile loodud indeksi ja päringu täitmiseks kulus veidi alla 500 millisekund. Ja B1 korral võttis lisaks aega ka kordust eemalda. Nüüd päringud B3 ja B4 korral andis süsteem vastuse kohe, kui leidis esimese rea ja päringu täitmiseks kulus umbes 0,3 millisekundit. Et see on ühtlasi näide siin siis selle kohta, et noh, kui me räägime SQList, et kui teil on mingisugune ülesanne, selle ülesande lahendamises võib olla erinevaid võimalusi. Noh, näiteks ütleme, andmete otsimise lause korral te saate kirjutada erinevaid andmete otsimise lauseid ja nende töökiirus võib olla ikkagi väga märkimisväärselt erinev. Ja teine õpetlik iva, mida te siin nagu võite tähele panna, on see, et noh, see päring B1, mida te saaksite teha igal pool, et noh, ütleme sellist päringut te saaksite minu pärast Accessis teha. Et see päring B1 oli väga aeglane. Et kõik need ülejäänud lahendused B2, B3, B4, et need olid ikkagi sellised, noh, ütleme, üsna eksootilised PostgreSQL spetsiifilised, et need sugugi ei pruugi olla võimalikud kõigis andmebaasi süsteemides. Ja järelikult nii-öelda veel kord annab see tunnistus sellest, et SQLis tegelikult ei ole sellist nii-öelda head ja ka ühtlasi nii-öelda kiiresti täidetavad võimalust, et kuidas siis formuleerida neid jah, ei päringud. Ja ma arvan, et siia ongi paras jääda pooleli, et järgmine kord lähen siis edasi jutuga selle kohta, et noh, lisaks sellele, et mul saavad ma saan teha PostgreSQLis päringu, mille tulemuses ei ole mitte ühtegi veergu. Et ma saan teha PostgreSQLis ka tegelikult tabeli, kus ei ole mitte ühtegi veergu. Ja seda tabelit ma saaksin tegelikult siis näiteks kasutada selleks, et registreerida sellised juhtparameetrit väärtused. Et no näiteks, et mul ongi, ütleme, selline süsteem, mis peaks olema kas avatud või suletud. Ja ma saangi nüüd nii-öelda selles andmebaasis luua tabeli, kus ei ole mitte ühtegi veergo ja nüüd selle abil siis registreerida, et kas see süsteem on avatud või see süsteem on suletud.
et selle asemel, et nii-öelda hakata seda nii-öelda tõeväärtust kuskil, ma ei tea, mingisuguses, ma ei tea, XML failis väljapoole süsteemi hoida.